Supaya sugih hati ngitu, mulai wayahini melatihnya. Jangan banyak mengeluh hidup ngitu. Satu. Kemudian lagi apa? Jangan dimahiri bahutang. Dua, jangan dimahiri maminta-minta, jangan dimahiri handak basandar kana orang lain. Kita kalau dikasih orang, terima. Tapi minta jangan. Mulai kakanakan dididik nah. Ini kada, mulai kakanakan dididik sudah minta-minta. Kaina bila parak hari raya, kaina parak hari raya tuh. Datang keluarga jauh nang ini baduit. Nak, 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 jah minta kana om jah THR, THR. Nah, itu tuh lah. Jadi sesadangan nih lah, hidup tuh apa adanya aja, santai aja hidup ngitu lah. Apa nang ada ngitu dinikmati. Kalau wayahnya pian baduit, baduit, wayahnya sakit, sakit, terima. Itu pang, inya ada kalanya di atas, ada kalanya di bawah. Nang jadi pertanyaan ngitu, tanangkah kadakah hidup menggunaakannya tuh untuk ketaatan kah kadakah, itu aja. Nah, santai aja hidup tuh, belajar apa adanya. Nyaman ai ikam basuara kaya itu, guru muda ai. Ikam kami lihat ada bisi Fortuner, ada BMW aja. Misal nih manembak kaya itu. Ulun batakun, 5 tahun nang lalu buhan pian melihat lah ulun? Ulun mulai SD sudah bagawi. Sakulah bari sangu napa? Sangu es, es pocong tuh dijual ka sakulahan. Bulik sakulah malalangit, tahu jua malalangit, malapak maharuan tuh gawian ulun. Bajual galambuai, mancari galambuai bahari. Sampai SMP, tuntung pondok langsung bagawi lamari, disambati urang bahari ulun. Napa? Ngitu si UB ja, sakulah pondok ari 5 tahun, anak tuan guru, abahnya pangasuh pasantren. Gawi lamari ha hujung-hujungnya, gasan napa sakulah? Padas talinga waktu itu tuh. Tapi ulun kada peduli. Kada peduli. Nah, kada peduli. Bagamatan ja menjalani hidup tuh. Bah, kada gampang dulu pian. Yang ka Kalayan tuh tuhuk bahari pembacaan, suah pembacaan di Kalayan ni ulun. Tuh buhan pian belum tahu ulun lagi kayaknya. Nang baca manakib dahulu. Ada Kalayan ulun, ulun tadi membawa kendaraan keluarga orang Kalayan A tuh. Ulun dulu ka Kalayan tuh bakandaraan ja. Ka Belitung bakandaraan ja tuh, tulak pembacaan tuh kahujanan kapanasan dulu tuh. Pian kada kisah. Jadi apa? Yakin aja ujar paguruan, ikam wayah bamobil, bamobil ai, jangan mangkredit lah sidin. Ikam sidin bila mangkredit kada mau qanaah hidup, inggih guru ai. Jadi badoa tuh, ya Allah, bila pantas ulun ni bisi mobil, julungi ai. Kada lawas pian. Beberapa tahun, ya kawa nukar mobil kan, cash tanpa mengkredit, alhamdulillah. Karena melatih sakit, sakit, sakit. Mun orang bapadah sakit, banyak orang padah sakit rajin. Julun pian suah lah kada makan seminggu? Kada suah aja. Paraya pandir lawan ulun, julun. Ulun ni bukan anak orang sakit, ulun ni anak orang sugih masalahnya. Kawitan tuh bahadangan banyak, tapi abah tuh mendidik kerasnya bukan main. 2013 sampai 2015, 250 ribu sabulan di pondok tuh. Kitab di situ, SPP di situ. Abah tuh kejam mendidik anak, amun kana orang nah sidin hambur-hambur duit, kana anak nih pun kaya anak tiri. Ngalih ai. Tapi sakalinya apa? Oh, mandidik kawitan tuh, mandidik kana anak. Alhamdulillah sampai wahini tuh nah. Nya ulun ini santai banar hidup lah. Seada-adanya aja lah, apa nang ada dinikmati, kadada baranai, itu aja. Itu aja hidup tuh. Kita sesuai kebutuhan pasti julungi Allah Ta'ala, itu aja, nang penting kawa makan lah. Hidup tuh kalau nya kada makan 4 hari 5 hari kira-kira bematian lah bisa lah. Uyuh kalo, coba pian kada befortuner, mati lah? Kada. Itu artinya akal tuh dipakai. Nah, kaya contoh bisi duit misal 20 ribu, sandal pagat, keperluan nukar sandal nih, keperluan nukar sandal. Tukar sandal nang 20 ribu, napa misal mereknya Nippon, tukar. Ini kada karena gengsi handak bamerek, handak cap krokodil, cap biawak, tukar, bahutang, itu pusang kepala. Nah, kakanakan nih hati-hati jua nih musim HP, oh ganti-ganti HP, ganti-ganti HP, mengkredit kaina tuh sesadangan nih lah. Ini kakanakan lucu jua pemudaan ulun, banyak nang anak buah ulun tuh ulun mamayi. Apa HP apa aja beganti pulang nih? iPhone guru aja. Apa aja orang ganti tuh? Berapa nukar? Kredit guru aja, bungol. Ane bila parak bulan 1 pusang kapala mikirakan. Nah, itu adalah nyata kadang lah wahini pang wahini lah. Kadang kada sesuai, beri gaya tuh sesuaikan kemampuan. Kalau ada duitnya silahkan, kadada baranai sabar aja. Kadada jua sejarahnya orang sugih itu mulia, kadada. Kadada. Orang miskin tuh hina kadada. Kadada. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ba'atha nabiyahu rahmatan lil alamin. الحمد لله الذي بعث نبيه شفاعة ليوم المحشر. الحمد لله الذي بعث نبيه وسيلة لوسيلة أمته لربه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على هذا النبي الكريم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam di mana pun berada. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat di mana pun berada. Wabil khusus kepada dzurriyyah Rasul dan guru-guru yang telah berhadir di tempat ini, yang ampun maaf tidak bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhan pian, teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan bubuhan sidin dipanjangkan umur, sehat wal afiyah, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan berkat berkumpul dengan zuriyah Rasul kita mendapat nadrah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian hadirin wal hadirat, alhamdulillah. Alhamdulillah, pada sore hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini, pertama-tama yakni untuk saling bermuwajahah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna di antaranya adalah untuk wasilul arham, untuk saling menyambung tali silaturahim. Kemudian mudah-mudahan dengan tujuan yang sama, yakni bergembira dengan lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat jamaah Maulid Rasul, berkenaan tentang acara peringatan pada hari ini, yang mana kita sadar bagaimana perjuangan Rasulullah membela kita, mengajak umat manusia ini menuju jalan kebenaran. Kita tarik, kita kesampingkan masalah itu. Coba kita pikirkan kembali, seandainya Rasulullah itu kada diutus, nasib kita ni kaya apa? Pernah pian membayangkan itu lah? Perjuangan Nabi luar biasa lah, untuk kaffatul linnas, untuk menyatukan berataan manusia. Itu kada mudah-mudah. Pertanyaannya, pernahlah kita memikirkan seandainya tuh Rasulullah kada diutus, apakah nasib kita ini? Rancak haja kalu mendengar lah, sebelum Nabi diutus kayapa kejadian zaman jahiliyah dahulu. Setiap orang itu dipandang dari kadar apa yang ia miliki. Bilanya baduit, tatinggi sedikit derajatnya. Bilanya miskin, apalagi fakir, bisa jadi budak. Itu tuh. Setelah Rasulullah diutus, nang miskin, nang sugih sama. Nang mana bungas, nang mana kada, sama barataan. Yang mana zaman jahiliyah itu kemuliaan tu didapatkan dari nasab. Ini Bani Lu'ay, ini Bani Amir, ini Bani Najjar, ini Bani ini, ini Bani ini, ini Bani ini. Bila Bani ini tatinggi derajatnya daripada Bani ini. Setelah Rasulullah diutus, hilang barataan itu, sama barataan. Yang ada apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang nang paling mulia di antara kalian di sisi Allah adalah orang nang paling takwa di sisi kalian. Di siapa di antara kalian? Itu tak. Nah. Dan itu bahkan para ulama tuh menukilkan beberapa kitab bermacam-macam. Artinya kemuliaan itu dengan ketakwaan. Artinya berkat Rasulullah tuh muha tuh kada tapakai lagi, harta tuh kada tapakai lagi, pangkat jabatan tuh kada tapakai lagi. Nang tapakai napa? Takwa. Bahkan di antaranya tuh salah satu pilar Alawiyin, Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, di dalam kitab sidin An-Nasaihud Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah, sidin menjelaskan apa? Faja'alal karamata indahu ay indallah bittaqwa la bil ansabi wala bil amwali wala bi syai'in akhar. Maka telah dijadikan kemuliaan di sisi Allah Ta'ala itu dengan ketakwaan. La bil ansabi, bukan dengan garis keturunan, wala bil amwali, dan bukan dengan harta benda, wala bi syai'in akhari, dan bukan dengan jalan selainnya. Apalagi babinian. Rasulullah maangkat harkat martabat babinian bukan main-main. Yang mana dahulu apabila anak tu babinian itu aib gasan keluarga, manyupanakan karena keluarga. Artinya dahulu babinian tu kada baharaga sama sekali. Dijual beliakan, dijadiakan budak sekedar untuk pemuas nafsu laki-laki. Itu babinian bahari, kada ada harganya. Setelah Rasulullah diutus, berjuang sidin mati-matian, bahkan mencucurkan darah demi mengangkat harkat martabat babinian. Pertanyaannya, kenapa zaman saat ini kita handak bepaling ke zaman jahiliyah? Wayah ini nang sugih sasama sugih haja hakun bakawan. Nang miskin paksa ai sasama miskin. Banyak dah wayah ini. Walaupun badansanak tu lah, saikung sugih, saikung sakit. Saikung sugih, saikung sakit. Padahal badansanak rancak kada barawaan. Darah memang badansanak jah, duit kada bakula. Itu banyak banar kejadian. Itu tabulik ke zaman jahiliyah tu. Bah tu pulangan wahini banyak nang membanggakan nasab. Apa? Aku katurunan panglima ngini, aku katurunan panglima ngini, aku katurunan panglima ngini. Ikam anu, ikam tu bawahan datuku, datumu bahari nya nah. Banyak lah wahini nang kaya itu teh. Padahal ngitu kada tapakai sama sekali. Nah, nang paling mulia tu nang paling kuat takwanya. Nah, para ulama, apalagi nang sekelas Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad ni kada pina mun tahu manakib sidin tu, oh, luar biasa, wali besar. Sampai mencantumkan gitu sidin, mana menekankan tu nah, supaya sesuai dengan apa nang dibawa Rasulullah, dibawa padatuan sidin supaya sesuai. Wahini kada pinanya, inda ungah kaya apa kah? Bila ada katurunan alim tu inda ungah. Seharusnya kita tu otak tu dipakai. Amun ada juriat jua tu. Ulun ampun maaf lah. Bujur ujar guru tadi, memang ulun anak tuan guru, bujur. Kawitan tu syekh besar di Mekah. Sidin ngajar 20 tahun. Luar biasa. Memang ulun akui. Dan ulun pun terbongkarnya hanyar wahini haja. Ulun 5 tahun di Pamangkih kadada nang tahunya anak siapa, anak siapa. Karena supan, kawitan masya Allah terkenal di luar negeri tu, murid sidin Malaysia, Singapura, itu terkenal. Handak mangakui ulun ni anak syekh ini, ya Allah. Saurang kalau kan mawala di punduk guring haja main bola bakalahi gawian. Mangaku anak tuan guru ni manyupanakan kakawitan. Jadi sadar diri dong. Kita kada usah masalah-masalah wali lah. Anak polisi tu lah, anak polisi, abahku ni polisi, titelnya tinggi misal. Tapi nang anak pas ka kota, lampu merah, bahelm sudah kada, beplat kada, besim kada, besapiun kada. Bakaku anak polisi, ini anak polisi bubungulan ngarannya. Manyupanakan kakawitan, kakawitan abdi negara, saurang malanggar. Itu tuh. Nah, ini banyak handak bulik ke zaman jahiliyah ni, kenapa kada mangarti jua. Katuju bacari anu, nasab-nasab wahini. Inda model-model. Tahu di Banjar ni ada kadanya lah. Di Hulu Sungai itu kan wahini ada sebagian nang baca timbul ke mana-mana kan maraitakan katurunan Gusti ngini, Andin ngini, apa? Mauk ulun melihat. Kita bagus saja mencari silsilah tu bagus untuk supaya tahu, oh, padatuanku ni orang baik-baik, kada cucuk aku kalakuan kaya ngini, kaya itu tu bagus. Ini kada untuk berbangga-bangga supaya ada titel Gusti, Andin, Prabu, Pangling Dharma, oh, apa. Ada jadi hasil, ada jadi hasil, ada jadi hasil. Manyupanakan tu, manyupanakan. Pokoknya bila ada tu orang kajuriat tinggi ngitu, kalakuan tu kita makin baepik, makin baepik lah. Kalau pina manyupanakan padatuan di atas. Babiniannya pulangan. Handak bubulik ke zaman jahiliyah jua ulun lihat wahini. Dahulu bila babinian murahan, paham jua kah murahan pian? Murahan, binian murahan. Tu budak tu kayapa pakaiannya? Pakaiannya seraba terbuka. Bakarudung kada. Pokoknya baju tu seraba kakurangan pang. Bahari itu tuh, itu binian budak nang paling murahan, nang kawa dikulai-kulai, kawa dijual belikan. Itu biniannya tuh. Turun ayat mantinya, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alaihinna min jalabibihin." Wahai para nabi, katakan kepada istri-istri kalian, putri-putri kalian, dan kepada seluruh bebinian nang beiman, supaya mengenakan jalabib tu apa bahasa kita leh? Kalau khimar tu kerudung, kalau jalabib tu artinya jilbab tu pakaian nang menutup seluruh tubuh, artinya bagian aurat tu kada kelihatan lagi, nang nampak tu muha lawan nih tangannya aja. Tu bebinian, itu binian-binian nang mulia. Wayah ini pinya handak tabulik ke zaman jahiliyah, handak jadi budak. Kalau boleh bahasa kasar tu handak jadi binian nang kawa dijual, kawa ditukar jual. Ya nang kada bakarudungan lagi tu. Maka wahini terkadang nang pakaian kaya itu dipuja-puja, oh, kaya artis ja. Itu binian murahan. Bila binian tu kada bakarudung tu binian murahan. Kita di sini kada membahas dosa dulu lah. Ini mengembalikan sejarah aja supaya tahu tu kalau masalah dosa indah kada percaya jua ini pinanya. Ini supaya sadar gitu lah, supaya sadar. Jangan lagi, jangan lagi lah. Diperbaharui bagamatan, bagamatan, bagamatan. Perjuangan Rasulullah bukan main-main, ya Allah, biarlah. Kada gagampangan pengorbanan sidin. Seandainya tu nah kita ditamuakan lah, kada usah lawan Rasulullah. Lawan yatim-yatim yang merelakan abahnya umpat. Kawa lah menjawab. Paling taungut lagi. Deh. Ulun terkadang biasanya lah tangah malam tu katuju waktu itu membaca kitab kan, mempelajari sejarah tu, terkadang bisa taungut, bisa titik sorang banyu mata. Padahal merasa berjuang nih, perasa rasa berjuang tu dah mati-matian. Tapi bila memandang perjuangan para sahabat dahulu, ya Allah, sehalus awak saparapat debu kadada. Perjuangan orang dahulu tu. Kita apa wahini malah menghancurkan Islam. Nah, wahini nyaman, sambahyang tinggal sambahyang, kadada wahini sambahyang seanu panah tu sambil nang lalu di talinga kadada. Ya kada? Hah. Tapi kenapa kalah itu pang kita lah. Berat wahini lah, memang berat, berat luar biasa, berat luar biasa. Tergantung keimanan masing-masing haja lagi kita lah. Handak kadanya mutabaah lawan Nabi, mantinya jar guru tadi apa? Ada dalam sebuah riwayat, "Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Berarti orang nang bapadah cinta lawan Nabi itu dusta bila kada mutabaah lawan Nabi. Dusta. Lah. Kita apa nang kawa kita contoh bagamatan, bagamatan tunggal dikitan lah. Apa nang kawa jar sidin tadi kan, kaya apa babaju Rasulullah dicontoh, kaya apa basandal dicontoh. Nah, ini pacang basandal kalau barataan leh. Nah, minimal sebuting sunnah barang tahu, oh, basandal tu Nabi badahulu batis kanan hanyar batis kiri, sesuai dalam riwayat, "Idza ta'ala ahadukum falyabda bil yamin." Apabila handak basandal salah satu di antara kalian, maka dahulukan kaki kanan. Wa idza naza, apabila handak melepas, handak meninggalkan sandal, falyabda bisyimal, maka dahulukan kaki kiri. Itu barang asal ada nah lah. Makin dikaji, makin dikaji. Baik kakanakan-kakanakan ni nah. Ini perlu ditanamkan mulai lagi halus sunnah-sunnah itu supaya marikit. Karena setiap sunnah, ampun maaf lah, ampun maaf banar. Wahini banyak kalau kita melihat habar-habar viral, perselingkuhan ini lawan ini, itu lawan itu, iya kah? Iya kah? Rancak kalau melihat nah. Itu kalau boleh kita teliti, kalau kita boleh bahasanya tuh fudul, kepo lawan orang itu, itu kayaknya tuh ada satu sunnah nang ditinggalkan. Apa sunnah nang ditinggalkan? Waktu melepas pakaian itu inya kada membaca bismillah atau bismillahilladzi la ilaha illahu. Karena sudah ma'lum, ma satru baina ayunil jin wa baina aurati bani Adam idza ahadumul khala aja. Idza dakhala ahadumul khala. Khala. Apa, dinding, sesuatu dinding lah, dinding tabir penghalat antara pandangan mata jin dan anak cucu Adam itu tatkala inya masuk toilet. Dalam artian ujar ulama situ handak membuka aurat, handak melepaskan pakaian. Inya maucap bismillah, dalam riwayat lain bismillahilladzi la ilaha illahu. Apabila melepas pakaian membaca ngitu, jin tu kada kawa lagi memandang. Nah, waktu kita di dalam kamar handak membuka aurat, baca bismillahilladzi la ilaha illahu. Tapi kalau misal dalam WC, itu baca dalam hati sebelum membuka pakaian tu. Itu amalan, ya Allah, hafal kira-kira barataan, tapi maamalakan kadanya nih haja. Ini masalahnya mandang itu sunnah haja, nang sunnah haja nih nang kalimat paling berbahaya. Sunnah jua ha, kada badosa. Sunnah. Ini nang kacau. Padahal setiap apapun yang dilakukan Rasulullah itu sangat berdampak dalam kehidupan sehari-hari. Lah, sangat berdampak. Contohnya itu tadi, bila sawat jin melihat aurat kita, pertama orang tuh pangulir beribadah. Nang kedua, orang tuh lamah buluan, nyaman kerasukan, lakas tuh. Nang ketiga, apabila laki-laki orangnya inya baisi bini, bini tuh kena kurang syahwat kena laki tuh. Sebaliknya apabila binian tuh bisi laki, laki tuh kena kurang syahwat kepada bini. Sabuting sunnah aja nang ditinggalakan pian. Babahayanya tuh nah. Ya kah? Pokoknya apapun nang digawi Nabi itu sunnah, itu pasti ada berefek dalam kehidupan sehari-hari. Lah, jangan main-main pian, jangan main-main lah. Sunnah-sunnah itu. Bahkan nang kalau kita baca kitab misal Qalaidul Iqyan, dalam kitab Ta'limul Muta'allim, itu masalah sunnah-sunnah tuh hampir berdampingan dengan masalah bab yamna'ur rizqa, bab yang mencegah rezeki. Nang maulah kada parajakian tuh itu gara-gara meninggalkan nang sunnah-sunnah. Macam-macam tuh, di antaranya mamakai salawar badiri tuh makruh, maulah mawaris fakir, makan kada lingis. Macam-macam tuh, maninggalakan apa? Tarkul apa baitil ankabut fil bait, yang meninggalkan rumah laba-laba, sarang laba-laba di rumah, itu mawaris fakir. Banyak pokoknya. Nang apapun anjuran Rasulullah tuh bila dilanggar itu berdampak dalam rezeki kita sekalinya tuh. Hati-hati lah, hati-hati banar lah. Intinya jangan main-main bila ada masalah sunnah tuh dipakai. Lah. Itu teh. Dan itu apabila pian mutabaah lawan Nabi tuh pian insya Allah lah hidup tuh tenang. Nah, hidup tenang. Nantinya di antara berbagai macam akhlak kelakuan Nabi itu dihimpunkan oleh Imam Syafi'i dalam lima hal. Buka pian dalam kitab Bustanul Arifin karangan Imam Nawawi. Sidin di sana menukilkan daripada kalamnya Imam Syafi'i. Dalam kitab-kitab situ dituliskan, wa qala imamuna Abu Abdillah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullah. Apa ujar sidin? Khairud dunya wal akhirah fi khamsi khisalin. Kebaikan dunia akhirat itu terletak pada lima perkara. Pertama, ghinan nafsi, sugih hati, mudahan sugih hati berataan. Sugih hati itu nang kaya apa? Sugih hati itu ya ridha dengan ketentuan Allah. Ada nikmat, ada dapat nikmat syukur, dapat musibah sabar. Itu tih. Apapun nang diberi Allah, inya terima ghinan nafsi itu apa adanya. Nah, hidup tuh qanaah apa adanya aja. Nah, nang ini lapah banar pian maamalakannya bukan main. Tapi bila sudah dapat ini nang luar biasa. Ya muha orang tuh kena tanang karena launul wajhi huwa launul qalbi. Warna wajah tuh apa gambaran warna hati. Bila hati orang tuh tenang, muhanya pun tenang. Ya nang dipandang tuh ada pacang dulak tuh. Biar hirang orangnya. Tapi hatinya tenang, muha tuh dasar nyaman dipandang. Rancak mana orang nang kaya itu tuh. Di antaranya perguruan-perguruan ulun, masya Allah, muha sidin tuh luar biasa. Tetlah, ini nang ngalih banar ghinan nafsi nih. Melatih ghinan nafsi ini supaya dapat kiapa? Supaya sugih hati ngitu. Mulai wayahini melatihnya. Jangan banyak mengeluh hidup ngitu. Satu. Kemudian lagi apa? Jangan dimahiri bahutang. Dua, jangan dimahiri maminta-minta, jangan dimahiri handak basandar kana orang lain. Kan di Quran jelas, para nabi itu apa, yahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'affuf. Para nabi itu disangka orang-orang jahil bahari itu sugih-sugih, padahal sakit-sakit. Tapi karena apa? Minat ta'affuf, karena para nabi dulu tuh berpelihara daripada minta-minta. Kita kalau dikasih orang, terima. Tapi minta jangan. Mulai kakanakan dididik nah. Ini kada, mulai kakanakan dididik sudah minta-minta. Karena bila parak hari raya, karena parak hari raya tuh datang keluarga jauh nang inda baduit. Nak, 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 jah minta kana om jah THR, THR. Nah, itu tuh lah. Jadi sesadangan nih lah, hidup tuh apa adanya aja, santai aja hidup ngitu lah. Apa nang ada ngitu dinikmati. Kalau wayahnya pian baduit, baduit, wayahnya sakit, sakit, terima. Itu pang, inya ada kalanya di atas, ada kalanya di bawah. Nang jadi pertanyaan ngitu, tanangkah kadakah hidup menggunaakannya tuh untuk ketaatankah kadakah, itu aja. Nah, santai aja hidup tuh, belajar apa adanya. Nyaman ai ikam basuara kaya itu, guru muda ai. Ikam kami lihat ada bisi Fortuner, ada BMW aja. Misal nih manembak kaya itu. Ulun batakun, 5 tahun nang lalu buhan pian melihat lah ulun? Ulun mulai SD sudah bagawi. Sakulah bari sangu napa? Sangu es, es pocong tuh dijual ka sakulahan. Bulik sakulah malalangit, tahu jua malalangit, malapak maharuan tuh gawian ulun. Bajual galambuai, mancari galambuai bahari. Sampai SMP, tuntung pondok langsung bagawi lamari, disambati urang bahari ulun. Napa? Ngitu si Ube ja, sakulah pondok ari 5 tahun, anak tuan guru, abahnya pangasuh pasantren. Gawi lamari ha hujung-hujungnya, gasan apa sakulah. Padas talinga waktu itu tuh. Tapi ulun kada peduli. Kada peduli. Nah, kada peduli. Bagamatan ja menjalani hidup tuh. Bah, kada gampang dulu pian. Ka Kelayan tuh tuhuk bahari pembacaan, suah pembacaan di Kelayan ni ulun. Tuh buhan pian belum tahu ulun lagi kayaknya. Nang baca manakib dahulu. Ada Kelayan ulun, ulun tadi membawa kendaraan keluarga orang Kelayan A tuh. Ulun dulu ka Kelayan tuh bakandaraan ja. Ka Belitung bakandaraan ja tuh, tulak pembacaan tuh kahujanan kapanasan dulu tuh. Eh, pian kada kisah. Jadi apa? Yakin aja ujar paguruan, kam wayah bamobil, bamobil ai, jangan mangridit lah sidin. Ikam sidin bila mangridit kada mau qanaah hidup, inggih guru ai. Jadi badoa tuh, ya Allah, bila pantas ulun ni bisi mobil, julungi ai. Kada lawas pian. Beberapa tahun, ya kawa nukar mobil kan, cash tanpa mengkredit, alhamdulillah. Karena melatih sakit, sakit, sakit. Mun orang bapadah sakit, banyak orang padah sakit rajin. Julun pian suah lah kada makan seminggu? Kada suah aja. Paraya pandir lawan ulun, julun. Ulun ni bukan anak orang sakit, ulun ni anak orang sugih masalahnya. Kawitan tuh bahadangan banyak, tapi abah tuh mendidik kerasnya bukan main. 2013 sampai 2015, 250 ribu sabulan di pondok tuh. Kitab di situ, SPP di situ. Abah tuh kejam mendidik anak, amun kana orang nah sidin hambur-hambur duit kana anak nih, pian kaya anak tiri. Ngalih ai. Tapi sakalinya apa? Oh, mendidik kawitan tuh, mendidik kana anak. Alhamdulillah sampai wahini tuh nah. Nya ulun ini santai banar hidup lah. Seada-adanya aja lah, apa nang ada dinikmati, kadada baranai, itu aja. Itu aja hidup tuh. Kita sesuai kebutuhan pasti julungi Allah Ta'ala, itu aja, nang penting kawa makan lah. Hidup tuh kalau nya kada makan 4 hari 5 hari kira-kira bematian lah bisa lah. Uyuh kalo, coba pian kada befortuner, mati lah? Kada. Itu artinya akal tuh dipakai. Nah, kayak contoh bisi duit misal 20 ribu, sandal pagat, keperluan nukar sandal nih, keperluan nukar sandal. Tukar sandal nang 20 ribu, napa misal mereknya Nippon, tukar. Ini kada karena gengsi handak bamerek, handak cap krokodil, cap biawak, tukar, bahutang, itu pusang kepala. Nah, kakanakan nih hati-hati jua nih musim HP, oh ganti-ganti HP, ganti-ganti HP, mengkredit kaina tuh sasadangan nih lah. Ini kakanakan lucu jua pamudaan ulun, banyak nang anak buah ulun tuh ulun mamayi. Apa HP apa aja beganti pulang nih? iPhone guru aja. Apa aja orang ganti tuh? Berapa nukar? Kredit guru aja, bungol. Ane bila parak bulan 1 pusang kepala mikirakan. Nah, itu adalah nyata kadang wahini bang wahini lah. Kadang kada sesuai, beri gaya tuh sesuaikan kemampuan. Kalau ada duitnya silahkan, kadada berenai sabar aja. Kadada jua sejarahnya orang sugih itu mulia, kadada. Kadada. Orang miskin tuh hina kadada. Kadada. Di sejarahnya itulah. Santai aja hidup tuh lah. Itu tuh di akhlak Rasulullah kayak apa? Sidin lagi halus mengembala domba. Setelah beranjak dewasa, sudah remaja, sidin bedagang. Itu kelakuan Rasulullah tuh dicontoh kayak apa? Sidin hidup apa adanya aja. Itu nang dicontoh tuh lah. Kalau wahini beduit, beduit, kita itu aja sabar aja. Sabar lah, sabar. Nang kedua, wa kaffil adza, jangan menyakiti orang lain. Orang maraha menyambati kita, kita jangan. Orang menzalimi kita, maraha kita jangan, itu aja. Itu aja belajar. Apa di Maulid Diba' atau akhlak Rasulullah? Wa ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababi, wa idza dhayya'a haqqullahi lam yaqum ahadun li ghadabih. Nabi tuh bila pribadi sidin ranai aja. Hak-hak sidin, sidin ranai aja. Ludahi orang, tawaki orang lawan kotoran, lawan batu sampai badarah, ranai aja Nabi. Nang sidin mengosari kayapa? Wa idza dhayya'a haqqullahi lam yaqum ahadun li ghadabih. Tapi apabila hak-hak agama perkara, hak-hak Allah nang dimacam-macami, lam yaqum ahadun li ghadabih. Tidak akan ada satu orang pun nang wani mahadang kamarahan Nabi. Oh, Nabi kalau masalah agama, bah, keras pian. Buka aja pian. Di antaranya itu dalam Syarah Sahih Muslim mujallid ke-6 tuh ada kayapa Nabi tuh waktu khutbah sidin sariknya luar biasa. Suah pernah suatu ketika Sulaik Al-Ghatafan ini masuk ke masjid kada beadab. Datang ke masjid sidin khutbah, duduk langsung. Nabi bakuciak, apa jar Nabi? "Ya Sulaik, qum! Wahai Sulaik, bangun ikam, gawi dulu dua rakaat." Itu Nabi tuh. Masalah masuk masjid langsung duduk, itu aja sarik Nabi. Bayangkan pian, matinya ada riwayat itu kan nang kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza khataba ihmarat ainahu, waktu sidin berkhutbah habang mata sidin, wa ala sautu, apa, nyaring tinggi suara sidin, washtadda ghadabu, menggebu-gebu amarah sidin. Itu ada dalilnya tuh di Sahih Muslim. Itu waktu ya kejadian itu teh. Salah adab masuk masjid tuh ara bamamai Nabi. Tapi masalah pribadi ranai aja. Ada kita nih tapaling pinanya. Masalah harkat martabat kawitan dimacam-macami, paguruan, buhan habaib disambati ranai aja berataan. Tapi bila masalah tanah takakat dua jari handak batimpasan. Tapaling, tapaling. Ya kah? Nah, itu tuh lah, itu di antara kelakuan bila handak dapat bahagia dunia akhirat, jangan menyakiti orang lain. Nang ketiga, wa kasbil halal. Gawian tuh napakah nang penting halal. Dan pasan minta ampun, minta maaf ulun lah karena ibu-ibu, bapak-bapak. Bila anak kuliah pian kuliah S1 kah, D3, D4, S1, S2, S3, barang haja begawinya nang apa, nang apa kah, jangan dipaksa anak tuh gawian harus sesuai dengan ijazahnya. Gawian tuh, Pak lah, Bu lah, yang penting halal. Jangan ditekan anak tuh habis-habisan. Ini kada terkadang ikam aku tuhuk-tuhuk manguliahakan, apa masih begawi, bejual gini, jual, menjadi buruh misal. Jangan lah, jangan. Gawiannya tuh nang penting halal. Itu teh beberkah jadinya. Kalau berkah tuh nyaman pian lah, kalau duit tuh lah orang tuh nah beberkah, nyaman beribadah, nyaman bersedekah, nyaman, nyaman lah. Kalau duit tuh kada berkah, biar banyak duitnya kulir, bersedekah tuh kulir lah. Nah, inya duit itu handak mati berkah adanya ada ngalih. Kamana menggunakannya? Untuk ketaatan kepada Allah kah kada kah? Nih nah kaya jar guru tadi, perlu pembangunan, bantu. Dan ini kalau nya orang pintar, masalah bersedekah kira-kira penyedekah aja pang berataan. Tapi ilmu sedekah dikaji lah sudah. Nya sedekah tuh ada dua. Ada sabitah, ada jariyah. Ada kalau dalam riwayat nang iza matal insan, dalam riwayat iza mata ibnu Adam aja. Inqata'a amal illa min salas. Sadaqatin jariyatin, kan dalam hadis tuh teksnya tuh sadaqah jariyah. Nya sadaqah tuh ada dua. Sadaqah sabitah lawan jariyah. Sabitah tuh kaya apa? Itu sedekah misal, contoh lah. Kita membawa kawan, ada bisi duit, ada membawa duit tuh lah nah. Ada ya nah. Misal duit 50.000, membawa kawan mantraktir makan kan, makan. Lawan kawan nih. Bagi makan nih kawan, traktir kan, saikung tadi teh. Hasil makanan tadi kan jadi tenaga gasan inya baamal ibadah. Ya kalau pahala inya beribadah tuh kita dapat tanpa mengurangi pahala di inya tadi. Tapi apakah makanan nang sapiring nasi tadi sanggup bertahan 10 tahun? Sanggup lah, makanan sapiring nasi sanggup lah bertahan 10 tahun? Seharian kita amun kaya apa kah? Nah, artinya habis aja, habis jua pahalanya. Tapi kalau sadaqah jariyah, nah nang daripada kalimat jara yajri jariyan, nah sifat mausufnya kan berarti sadaqatun jariyatun. Sadaqah jariyah itu sadaqah nang kita andak misal untuk sekolahan, untuk masjid, untuk langgar, untuk majlis, untuk pesantren. Selama masjid, musalla, pesantren, majlis itu dipakai, selama itu pahala mengalir terus walaupun orangnya sudah meninggal, itu ngarannya sadaqah jariyah. Wah, bukan main, pian lah, bukan main. Nah, itu teh. 50.000 kita bagi ke kawannya, kaya itu pang pahalanya setumat aja, habis. Tapi kalaunya untuk nang kaya pembangunan itu, itu jariyah terus tuh nang jalan, luar biasa lah. Itu teh jadi gawian halal kawa bersedekah, iya am dah tuh lah. Nya nah ada kaka ini tadi bantu lah. Jangan sampai itu, jangan sampai apa ya bahasanya tuh leh. Alih pang ulun mengisahakan lah. Jangan sampai agama tuh kaya dihina oleh agama lain. Ulun ini kan banyak patuhan. Bubuhannya buhan pendeta tuh ada patuhan, bapapanderan rajin. Ustad muda ya, nyebutnya ustad jangnya oleh. Betakun, "Nah, kenapa Islam itu aja bangun masjid kau minta-minta di pinggir jalan, sedangkan kami gereja ndak pernah aja." Ulun ini rasa ditampar pian, asa ditampar tuh nah. Kaya apa pang dasar faktanya kaya itu, kada kawa ulun bersuara. Nah, jakanya kawa tuh jangan sebelum dipinta memberi kita tuh, jakanya tuh kaya itu tuh supaya agama lain tuh kada menilai rendah agama kita. Kami gereja jinya kada suah bepintaan pinggir jalan. Masjid langgar jinya orang Islam nih bepintaan pinggir jalan. Oma asa ditampar mah ulun tuh. Tuh suah bepandir ilmu buhan Kristen tuh, suah ulun lah pandir ilmu buhannya tuh. Maka dasar bujur lah itu tuh lah. Kemudian tuh nang ketiga, yang penting halal. Nang keempat, waktu mepet benar kita nah. Nang keempat, walibasit taqwa, bapakaian pakaian takwa. Nah, ini bakaitan lawan tadi teh. Misal lah, misal baju tuh macam-macam merek kalau, ya kah? Ada larang, ada murah. Itu kada jadi tolak ukur. Baju ada 50.000, ada 100, ada 150, ada sampai sajuta, 2 juta harga baju tuh, ya kah? Apakah itu pakaian yang jadi nilaian? Ndak, kada. Nang jadi nilaian tuh contohnya baju itu biar baju murah ha, duitnya halal manukarnya dan mamakainya satu dengan tata cara sunnah Nabi, meniat menutup aurat, kemudian dipakai digunakan untuk dalam hal ibadah. Ya kah? Saikung baju 50.000, saikung tangah 200. Tapi nang 50.000 nih di masjid ada, di langgar ada, di majelis ada. Itu lebih hebat ada baju nang harga tangah 200 atau tangah 2 juta, tapi gasan ka urang aruh, gasan ka pengantin hanyar dipakai. Sama kaya kandaraan tu lah, kalau secara pandangan manusia nang harat tu X-Max, Scoopy kalah, ya kah? X-Max, tahu X-Max kalo lah? Kandaraan X-Max tahu ya kalo? Nang 65 juta kah harganya tu, kada dijual baisi lah. X-Max kah nang 250 cc tu ya ada. Tu 65 jutaan harganya, mun kada tahu jua ulun lah. Ada Scoopy. Kalau secara pandangan luar harat X-Max, tapi kalau secara agama lain. Itu siapa nang paling rancak digunakan untuk ibadah? Scoopy aja kandaraan, atau bahkan misal kandaraan C70, buruk banar Honda tu nah. Tapi larang wahini lah. Larang nih, C70 tu larang pian bah. Astrea ulun haja berapa, selawi kah buhannya nawar dah. Ulun ada bisi Astrea tahun 95 di rumah tu, tahun 95, selawi urang nawar jutanya. Masih ori, sayang kada jualan lah. Jadi nang makin tuha makin menjadi harganya. Paham orangnya lah. Apa tadi? Kembali ke masalah kandaraan tadi, Scoopy biasa aja, X-Max harat, tapi Scoopy ini di masjid, di langgar, di majlis mana-mana ada. Nah, ini luar biasa nih. Ada nang X-Max tadi bila handak ke pasar hanyar dibawa, handak raun hanyar turun. Lebih mulia mana di pandangan Allah? Lebih mulia Scoopy. Nang bagus tu kandaraannya harat, mobilnya harat, dibawa dalam ibadah ngitu nang bagus tu. Nah, sama kaya sandal. Sandal Nippon haja, tapi setiap subuh ada di masjid langgar, nang itu mantap tu. Ada saikung ih haja cap krokodil biawak tadi teh. Ya kah? Tapi uma ai, jarang sakali dipakai. Itu bedanya tu lah. Jadi nang pakaian nang harat tu libasit taqwa, pakaian-pakaian takwa. Itu tuh di antaranya tuh lah. Kalau handak dunia hidup bahagia dunia akhirat, mendapat kebaikan dunia akhirat. Nang kalima, wathiqati billahi ta'ala ala kulli halin. Menyerahkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala atas tiap-tiap keadaan. Contohnya kaya ini. Ya Allah, ulun ni sudah bagawi gawian nang halal sudah. Tasarah pian haja berapakah rajaki, tasarah pian haja. Ya Allah, ulun ni garing, ulun sesuai apa sesuai syariat, ulun baubat haja sudah. Masalah ampih kah kadakah, tasarah pian haja. Itu tuh. Jadi setiap masalah tuh sudah berusaha syariatnya dijalankan, menyerahkan kepada Allah. Itu tuh. Ampih tuh pian pusang. Ya, musang nih alih pian lah. Nang ngaran mamusang tuh kada nyaman pian lah. Kada nyaman. Nang nyaman tuh maayam. Musang kada dimakan soalnya. Allah lah. Itulah. Jadi lima macam. Sugih hati, merasa cukup tarus, jangan menyakiti orang lain, orang marah menyambati kita, kita jangan, gawian tuh nang apakah sing penting halal. Bapakaian-pakaian takwa lawan setiap keadaan tuh menyerahkan kepada Allah. Lima nih nah pingkuti pian. Insya Allah dapat kebaikan dunia dan akhirat. Itu tuh. Lah. Itu di antara tuh akhlak Rasulullah di situ berataan lah. Apa perjuangan sidin tuh bukan main, tapi mudahan nih kita kawa mencontoh sasadikit, baranglah sasadikit lah, sasadikit mencontoh kelakuan sidin kita lah. Karena bukan hal nang mudah lah, bukan hal nang mudah menghidupkan sunnah-sunnah di akhir zaman ini bukan mudah. Ingatakan lah, setiap kita berpegang dengan sunnah-sunnah di akhir zaman, ingatakan bujur-bujur, itu sama lawan mangacak bara api. Bara api itu panas kah kada kah? Panas. Dalam artian tuh bila pian sanggup maumpati tata cara syariat, siap-siap panas, hati panas, telinga panas. Pasti kaina banyak nang manyambati, inilah akhir zaman, selamat datang di akhir zaman. Apa maksudnya? Contoh lah, misalnya kepemudaan nih, misal bebinian sekolah SMP atau SMA lah, SMA aja, SMA. Zamannya wayahini kan, bila bakarudung tuh gaya model wayahini. Tapi kalau orang itu maumpati syariat kan jelas di Al-Quran, "Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin." Juyubihin itu ay ala sudurihinna, jar ulama tafsir. Yakni bebinian tuh disuruh bakarudung dan turunkanlah kerudung-kerudung kalian perempuan, khimar kalian, khimar-khimar kalian perempuan atas dada-dada kalian. Jadi nang ngaran karudung itu kalau maumpati dalil Quran tadi, itu kain nang menutupi rambut dan kain nang itu tatutup sampai dada nih nah. Dada tuh tatutup rapat sini nah. Itu nang kalau maumpati Al-Quran, maumpati syariat. Tapi kalaunya maumpati tren wayahini nang kada tahu bailmuan, sekedar semata kisahnya aja bakarudung, ya gaya pucung. No, ya. Kaya apa kah nang tadi itu, kaya apa kah? Nda paham jua ulun nah. Kaya itulah banyak wahini. Nah. Itu, itu. Coba misal sakalas SMA tuh nang kaya ngini pakaian, ada nang saikung nang apa, nang apa tuh, nang gaya nang sesuai syariat tadi teh bapakaian itu nah. Ha, kada gaul, kada keren, kam seupai aja. Nah. Itu contoh nang halus, belum lagi hal nang lain-lain nah. Hal nang lain-lain belum lagi. Itu teh. Jadi bila berpegang dengan sunnah-sunnah, ingatakan kaya memegang bara api pasti sambati urang gitu lah. Itu kita melatih hati tu pulang kaya apa lah. Akhir zaman ini luar biasa, macam-macam ngelakuan lah. Itu pang dah wayahini. Zamannya tuh. Misal tuh lah, pian nih di kampung apa ngarannya ini? Klien B ini apa, gang apa nih? Gang Serasi nih nah, ini parak pilkada. Kaina ada bebagi duit partai nih lah, misal ada tuh, ada bebagi duit pilkada nih, calon bupati kan ada tuh bagi misal. Misal sagangan maambil duitnya, pian saikung kada, pasti pian sambati urang, ah, sok suci, sok suci lo ya. Itu pang. Padahal kan kita berpegang dengan jar Nabi, ar-rasyi wal murtasyi finnar, sogok menyogok andaknya di neraka. Itu teh. Berpegang dengan itu sambati urang tuh kena pian. Itu teh siapa kah orangnya? Mun ulun ni nyanyal sudah sambati urang. Nyanyal sudah. Itu contoh nang banyak lagi contoh-contoh sebujurnya. Jadi berusaha kita lah, berusaha mutabaah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampun maaf lah, ala kadarnya, mudah-mudahan ada manfaatnya gasan kita berataan dan gasan ulun wabil khusus pribadinya. Mudah-mudahan berkat perkumpulan pada hari ini turun rahmat gasan kita berataan. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kawitan kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal mudah-mudahan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diluaskan rezeki kita nang halalan thayyiban, dimudahkan segala urusan kita fi taatillah wa rasulih. Kabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah dan mudah-mudahan sebagaimana berkumpulnya kita di tempat ini takumpul pulang kena di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kiranya itu haja nang dapat ulun sampaiakan. Banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha, zahiran wa batin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.